Hola, vean cómo está este cactus. Miren qué hermoso. Vean qué bonito. Miren, acá les vuelvo a mostrar los tomatillos cuando estaban chiquitillos. Vean cómo está ya. Vean. Aquí están los otros tomatillos. Ya se crecieron un poco más. Vean estos. Aquí hay otro cactus. Aquí hay más tomatitos. Vean qué bonitos. Estas son las hermosas plantas de tomate. Vean qué bonito.